Kwinto engayingozi kwimpilo yoluntu, iminwe yonke ikhonjwa kwizibhedlele iBedford kunye neAdelaide. Ezi zibhedlele zityholwa ngokungakhathali. Sisimanga esisiye sasifumana apha sokokuba kube kudantshwa izinto ezikukumila kunjena ezinamagama abantu, ezisetyenzisiweyo, iidrip, iinaliti, zonke izinto esiye sazifumana apha. Sithi ke siyi-district, i-department le yakwa-health ephondweni mayithathe amanyathelo angathi aqotho ngalo umsebenzi wenzeka le apha. Ukanti oku kuyaxhalabisa uluntu. One of the problems is they're not even putting the rubbish in the hole. You'll go and look there, it's empty. It's just getting dumped in front of you. Of course, there's rats here and little children playing in the rubbish. You saw here some of them under 10 years old and playing with the PPE and the child that was stuck with a needle. But I mean, little children putting on gloves and masks and gowns from a hospital is just not on. Kusenjalo uphando luyaqhuba ngoku. Silisebe leMpuma Kapa lezempilo sinayo inkampani esisivumelana nayo. Le nkampani into eyenzayo ke iyaqokelela yonke medical waste apha ezibhedleleni kuthi ithathe ke iyokuyigcina kule ndawo funeke igcine kuyo, iphinde kwakhona emva koko iyithathe iyoyilahla apho funeke ilahle khona. Zikhona ke indlela ethi khona le nkampani leyo yona eyaziyo nathi siyaziyo into yokuba funeke yenze njani xa ithatha lo medical waste ukwenzela into yokuba iyoyilahla. Into sizayenza ke msasazi into yokuba sizawujonga into yokuba eso sivumelana naso le nkampani isigcinile na. Iinzame zokuba sifumane le nkampani elahle le nkunkuma ziwe phantsi. Abongile Yankisi, kwiindaba ze-SABC, eNyarha.